kome će ovu čašu nazdraviti? Ako ću je napit po starještvu, napit ću je starom nju Bogdanu. Ako ću je napit po gospodstvu, napit ću je Vuku Brankoviću. Ako ću je napit po milosti, napit ću je mojim 9 šura, 9 Jugovića. Ako ću je napit po ljepoti, napit ću je Kosančić Ivanu. Ako ću je napit po visini, napit ću je Toplici Milanu. Ako ću je napit po hrabrosti, napit ću je Vojvodi Milošu. Ta nikom je drugom napit neću, već u zdravlje Miloš Obilića. Zdrav Milošu, vjero i nevjero, prva vjero, potonja nevjero. Sutra ćete izdati na Kosovu i odbeći turskom car Muratu. Za ovu čašu dižeš kneže slavni. Zdravi budi i zdravicu popij, vino popija na čast i pehar. Hvala tebe, slavni knjez Lazare, hvala tebe na tvojoj zdravici, na zdravici i na daru tvome. Ali ne hvala na takvoj bjesedi, jer kako me vjera ne ubila, ja nevjera nikad nisam bio. Niti sam bio, niti ću kad biti, nego sutra mislim u Kosovu za hrišćansku veru poginuti. Nevjera ti sedi uz koleno, ispod skuta pije hladno vino. A prokleti Vuče Brankoviću, sutra jeste lijep vidov danak. Vidjet ćemo u polju Kosovu, ko je vjera, ko i nevjera. A tako mi Boga velikoga, ja ću otići sutra u Kosovo i zaklaću turskog car Murata i staću mu nogom pod groce. Ako li mi Bog i sreća dade, te se zdravo u Kruševac vratim, uhvatit ću Vuka Brankovića, vezat ću ga u stobojno koplje, kao žena kuđevi s presicu. Nosit ću ga u polje Kosovo. Ko ne dođe u boj na Kosovo, od ruke mu ništa ne rodilo. Ni u polju pšenica bjelica, ni u brdu vinova lozica. Reč je o narodu, te neka narod o sebi besedi. Predanje veli da su oni koji su pošli iz ovih krajeva poslednju pričest primili u crkvi Lazareci.
knez Lazar Miloš Obilić Jug Bogdan 9 Jugovića. Znani, neznani, stvarni i od naroda izmaštani. Unapred opredeljeni opredeljenjem svoga kneza i vojskovođe. Zemaljsko je za malena carstvo, a nebesko uvek i doveka. Veliki broj ratnika položio je živote za krst časni i slobodu zlatnu. Sa knezom se uzneo u odabrano carstvo nebesko i postao svetilo svom rodu, sveti mučenici. Sve je sveto i čestito bilo i milome Bogu pristupačno. Srpska crkva proslavlja i kada je svetog kneza na Vidovdan i upućuje molitvu. Zbog vernosti Bogu i Božjoj pravdi postradaste telo, zemlja se rastuži. A spasoste duše, nebo se veseli, a preci se vaši raspevaše nebom, na kapiji raja sretoše vas pesmom. Imena su vaša u knjizi večnosti, ulazite u raj, deco besmrtnosti. Mi na zemlji, rod vaš, kličemo vam u glas. Mučenici srpski, molite se za nas. Vekovima budni vođe, vraćam se u vreme snova, zvonom srpske crkve praćen putem svetih vitezova. Hodam zemljom Nemanjića, što oblake sada gaze, putem trnja i purpura tragom srpske carske loze. Gledam dveri pravoslavne gde anđeli svetli lete, pred kapijom stojim grešan, nedostojan zemlje svete. Nebesima sledim Savu, carskog sina svetitelja, najmudriju srpsku glavu, sjajnu zvezdu pravoslavlja. Letim nebom svete zemlje, na krilima orla noše, u daljini ko kroz maglu ja nazirem dragi kamen. Gledam dveri pravoslavne gde anđeli svetli lete, pred kapijom stojim grešan, nedostojan zemlje svete, zemlje svete. Rodoljubi, u ovakvoj situaciji treba se i više nego ikada ohrabriti i pokazati svijetu da ste dostojni potomci vaših predaka. Otadžbina je vaša opasnosti i ona danas traži brzu vašu pomoć. Dočepajte oružje i poletite pred neprijatelja, da ga pobedite ili umrete. Uzrok našeg rata je opravdan i Bog će blagosloviti naše oružje. U svim borbama, a u najvećoj opasnosti, ja ću biti pred vama. Slušajte, braćo, čujte svekoliki Srbi, čuj veliko i malo, muško i žensko, koji god da ste došli, evo ovde danas. A ko nije danas ovde, onaj svakako od vas da čuje i očuje. I svak dobro da razumije i upamti ovo što ću vam sada vas da prozboriti. Eto mene, eto vas, eto vama rata s Turcima. Krune mogu biti izgubljene, ali čista krv nikad ne umire. Mi smo seljaci
ali slobodni seljaci. Moj deda je bio seljak i ja se time ponosim više nego svojim prestolom. U ratnom vremenu ništa gore ne može demoralisati i najbolje trupe, nego kad osjete da se komandant sa svojim štabom prvi povlači. U kritičnim trenucima komandant mora da se angažuje, da sokoli i podstiče istrajno svoje trupe. Vojnici, deco, stanite, uspravite se, okrenite lice neprijatelju. Ko sme, taj može, ko ne zna za strah, taj ide napred. i ribom u vodi, i visokom tankom smrekom što raste u slobodi. Domovina se brani cvetom i pčelom na cvetu, makom i suncokretom i pticom u letu. Domovina se brani knjigom i pesmom o nebu, sestrinom suzom, majčinom brigom i onim brašnom u hlebu. Domovina se brani lepotom, čašću i znanjem, domovina se brani životom i lepim vaspitanjem. Šta ti je cilj u tebi?
Cilj u tenisu mi je da postanem prvak. Iskrena i srcu srasla, kod Srba je vjera jaka, s ljubavlju okićena, njom se diči duša svaka. Izrodila vjera jaka, sve junaka do junaka, od Lazara i Miloša, iz njedrina Vinovaka. Izrodila vjera jaka, sve junaka do junaka, od Lazara i Miloša, iz njedrina bitka tvoja nije laka, bitka sa zlom ko iz pakla, ko anđeo demone tjeraš, vjeru čuvaš, korijen ne daš. Izrodila vjera jaka, sve junaka do junaka, od Lazara i Miloša, iz njedrina Vinovaka. Izrodila vjera jaka, sve junaka do junaka, od Lazara i Miloša, iz njedrina u zvijezde nole se diže, tamo gdje mu i jest mjesto, a zajedno i mi sa njim sjedosmo na svjetski prestol. Izrodila vjera jaka, sve junaka do junaka, od Lazara i Miloša, iz njedrina Vinovaka. Čuj naše doba, tebi hvala sve dobroga, što nam svetlo činiš jačom i ponosiš se vjeru našu. Što nam svetlo činiš jačom i ponosiš se vjeru Pomaže Bog, oče. Bog ti pomogao, sine. Oče, zašto je važno pravoslavlje? Čedo moj, važno je zato što sve narode pravoslavne vere, Srbe, Ruse, Grke, Bugare, Rumune, Makedonce, Crnogorce, Ukrajince, Gruzice i druge ujedinjuje u Hristu, jer Bog je ljubav, istina i život. On je jedini put ka spasenju. Od starog Rima preko Konstantinopolja, potonjeg Carigrada, pa do novog trećeg Rima, naše Moskve, Bratske Rusije, pravoslavlje je pretrpjelo velika stradanja, jer pravoslavni narod je stradali narod.
To našu pravoslavnu braću nije pokolebalo, već ih je u veri u Boga učvrstila. Sveta Gora je važan centar monaškog pravoslavnog života, a simbol vere i očuvanja, nakon pada Carigrada, postala je Moskva. Pri svakom pomenu Tvoga imena, prožme me neka čudesna milina. Javi se čežnja, sad bih da poletim, tebe da vidim ko majku zagrli. Javi se čežnja, sad bih da poletim, tebe da vidim ko majku zagrli. Čast tvrda zakletva, pravda svetinja, put nam je isti do carstva nebeskog. Vera u Hrista i Oca jedinog, put nam je isti do carstva nebeskog. Šta je suština današnjeg vremena? Suština i najvažnije je da u ovom vremenu budemo ljudi, jer proći će sve, samo duša, obraz i ono što je dobro ostaje večno. Nije važno ko odakle potiče, već šta izraste. Shvatio sam, oče. Verujem u Boga, u višu silu, a vera u Boga daje nam snagu da nešto može da se ostvari. Možda je teško objašnjivo, ali je veoma jednostavno. Verujem da nas anđeli posmatraju i da je Bog sa nama kada radimo sve kako treba, kada verujemo u prave vrijednosti i zastupamo ih kako iznutra, tako i spolja. I onda budemo nagrađeni kada nam najviše treba. Nije važno da li ste uspješni u očima drugih ljudi, cijelog društva, ili niste. Moć je u vama. Novač, čedo moj, ti si primjer pravog junaka svoga vremena, zato sa ponosom nosi orden Svetoga Save. Bog te blagoslovio.
kad probaju da te sruše, ponos ti u sebi nosi, telo odvoje do duše, uvek glasno reci ko si. Sjeti se junaka svojih i nikada se ne predaj, drugome ne daj što je tvoje, uvek u budućnost gledaj.